Kiyólla buli kinni hora fodé yián añára zani né, no zani de zodi óile aijjar video mazé saibálla kucíc goríba. Sóuwan mochúr dhoóñr dhoóñr alamot kinni hóraf óibar. Ek lombóror mazé louwar foicár táka foré de híyanottún aró bicí óile, biyaram bosóra bosóri zodi óile híyanor zoriya kinni hóraf ói zagói. Dui lombóror mazé louwar mazé miçá biyaram óile híyanor zoriya kinni hóraf ói zagói. Tin lombóror mazé bicí sorof, sorof ókkol kinnit mazé asé de gura gura rokót mazé zaiyóre zoma ó bon ói zagói. Kinniye zedún lou fa foré hédún no fonor, no faile kinni hóraf ói zagói. Sair lombóror mazé fecákor rastattún fuk fa giyé de óile kinni hóraf ói zagói. Fañs lombóror mazé kinnit mazé fattór óiye de óile kinni hóraf ói zagói. Só lombóror mazé zetaráttu darar bic asé de bicór dabai bosóra bosóri há tákileyó kinni luksán ói zagói. Acá gorír onora e sóuwan hotáre buzí faijjón. Toi areggúa báiye sai faribólla buli e biyaramor video ibáre share goríba buli acá gorír. Ar bicí báiyain de kinnit mazé fattór loi duk de báiyain onoráre screen or mazé lombor diya za, lombor ibá loi contact goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.